Langmevik jo, arni chithinglor set. Beautiful. Kelangme. Ingtui sop. Uka kan lo don don lake. La angbong ke honor dolo, lahenlo min lo kethenei kachipu. Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Kaipholangso Vlogs. Kosonlo don atum? Kadokave ta damsai lang hedi ho, tangte do neli room alongsi do. Non abangke pini a-vlog aphan chengponlo lapen ke jo non, la chu chepan dam phui lang pulo jo, dak salon an tebok het. Ansi nangtum aphan vlogs chengpon dopo kadokave ta. So guys atum, chu chingtep tang-et pen neli fresh thu-etlo, fresh-et pensi non abangke neli vlogs aphan bar thupo pulo room pen, lasi tangte pu kecheng pen kejut an video abang nang watch dun tho. Tangte barlonang lapen ke non neli room alongsi lang, room pen barpo, next scene le langpon thunon. Pini abangke evening lo. Nangtum aphan vlogs paklangponji, lasi kopipi asin dong thekpon longpon-e nangtum nanglang momo lapen ke motor dam me-o pini lapen ke ekdom arni jo, arni touring set. Red signal light jo. Highway lo labangke. Township main highway abang lo labangke. Honghong nangkok la left side. Left side dokok ya. So guys, atum non nelitum dambomlo, lapen ke logot ibong ta do, nibong, lasi non abangke nelitum dak pulo ho, Sivasagar an palepo, Sivasagar pu isi langbi lo he, hadak langbi kethe so kali lasi langponnang. Abang bus stand lo, ISBT, mane STC, STC lo. Si arni sam ekdom okay video. Traffic ke jam he ko. Arni sam ne kaita la pulo traffic jam thekvik dah ho. Oh. Pu pen nam pen pulo ho, keloji abangke, lapu abang Nazira lo, lapu abangke main lo, labang lapu lo ho. Left side si lutpo. Ya, arni. Oh, non nelitum Sivasagar laso kelut lo, lasi labangke lapu abang kuchi bura ke thap ya di. Kami nama lapu abang nama. Oh my God, tovar langme pute pute. Beng, hello. Laso adda ke hadi, don atum. Ekeng kan damlo pu tangte minimum 1 ghonta nangji lo pachetang klup an hadi kelang aphan he. Langmevik ya. Bang kelang bang kendo dia don atum. Oh, kelang me he, view tu ke he. Jo, lahenlo don atum. Lake ebong lo. Theklongle pinlang the ebong aphan ta paklang ponlo lapen kadokave nanglitum aphan nang paklang ponlo don atum. Lasi arni sam a-view lo ke langmevik jo, arni chithinglor set. Ooh, beautiful. Kelangme. View point mana ke okay vik lo don atum. Langmevik. Kelang aning sampik, monit atum dovik jo. Lapu anta jo park system lo. Ha, pu pen, lapu pen, lapu ghrai chen pa. So, guys atum, dak Sivasagar alongsi non nelitum nangle-etlo, lapen ke photo pen neli shoot-etlo, view langmevik mati di nangtum me paklang ponlo, view ta Langmepik apotsi photo chituli-etlo, lapen ke non abang ke netum dak pen kedam thupo pulo, lapen ke lapu epak nanglitum paklang ponpo, lapen ke pu nanglang non bomnon video abang. Kosonlo don atum, nanglitum labangso ajaga kelang, lapen ke nanglitum comment section along than pachini tha labangso adim kosonsi nanglitum view kelang pen. Ining samo mati non ke view abang avelo, mane arni ta chelut-etlo, sunset abang ke non ke avelo. Arni chelut-etlo ja. La-an ke helo mon ho, tibok het nang nak the mate. Aning sam kejui. Kedo kedam ning sampik, so nang plain pik. Athai de di clean pik, clean pik an. I love my Sibsagar ta ho. Lang thong theklonglo. Itu isap. Ya. Ingtui sap. Ukak ano don don lake. Labang ya hula isi dolang ho. Labang ya hula pu isi dolang. Tinta. Saita do. Labang ke neli gari lo, dak si park lo. Highway lo don atum labang ke. Hi so. Tovar ban hai clean sop ma ba ha. Langbi thoke emek thektik eno thektik the. Neli Langpi mane ladak Langpi lo ha. Langpi alongsi dolo mane adim amen ke Sivasagar pu dak ke-irpon Sibsagar athai lo he lata. Lasi pini a-vlogs abang ke lalo don atum. Lapen ke lason thakthak a-vlogs nangtum aphan vanpi bomji don atum. Lasi ke subscribe kelang atum sitame subscribe non don atum. Lapen ke subscribe ra like, comment non, lapen share non de don atum kadokave atum aphan sitame. Nangtum a-support nangtum ajoine si neli sitame la-an so si ning chepathe ponsi puthot nangtum aphan prekjam prekjam a-video nangtum aphan vanpi bompo, lapen thek ponlong bomlang. Nangtum aphan neli kaprek kaprek adim lapen ason ason kepaklang ponji aphan neli bor-i ponpo lapen ke thek ponlong bomlang lapen thek kaike sitame di kalima don atum. Lasi nangtum sitame nangtum aphan lasi labangso adim paklanglo lapen langnon. Isi abang ke hedi arni ingsam lo mati di, arni ingsam pote view abang ke la-an mane arni chilut-etlo apotsi mane la-an video abang clean oi det hai apot sitame thangthelo lapen ke arnivang dak abang monit dolo he. Sitame isi abang anerlo le vang pote view langmepik lapen clean o sitame non abang arni ingsam porphai non 6, 5 lason along, 5:30 lason along something si dolang ho. Tangte don atum non abang netum mondir arlo lutdam. Tangte di next thing pu pen lutdampo pulo jau gate ingchirchek lapu abang ke. Lasi non abang netum pu pen pudam petpo arlo. Wow. Lake main central market lo labang ke hedi. Yo, don atum. Pu lahen na jo. Mondir ke lahen lo. Kachethang nai mondir ke lahen lo. Lasi arlo an lutdam nang koson ne. Langnam lo nang hedi. Angbong abang ke chabi mari chek ya. Langmepik. Lahen lo mondir abang ke jo. Pu arlo an lo. Lake si market lo labang ke. Sibsagar angbong market kethenei ke lahen lo. Central market lo. Mo ephrang thek kolong pon neli pu pen damlote pu arlo pensi nangtum aphan paklang pon dopo tangte non abang ke. Tangte don atum compound arlo si dolo. Neli nanglut-etlo jo, la mondir compound arlo. Monit do-o kelang abang atum hedi, kevang abang dopikpik. Kaike ta lo dak monit chimin melo. Athe mondir dak ta chethangvek mati hedi. Kamakhya, Guwahati, lapen ladak Sibsagar mondir la duita chethangpik. Hibodor, mane Hibodor mane Sibdor pu he. Vothung no ke kelang lo, vothung. Ho, ho. Adung pen anlo don atum lake. Lapen ke arni ingsam apor lo pusi video abang ke la-an clean o det tahai pusitame. pu nanglitum kelang pon abang le ning chepangsam pon non don atum, kadokave atum sitame. Lasi neli la compound arlo koson ma lapen ne kopi pisi dak kedolang ma nangpaklang ponpo. Tangte pu nanglang dun bom non dei, kadokave atum sitame ho. Kangni athai langmevek jo. Agom poka. Poka bohai chen mati dei. Pu neli phi na. Lapu neli phi na ta dolo jo. Lapen la inung abang theklonglo mati dei. Hala abang na isi lo. Sitame la juntu pamehet first nangliphan, nanglitum aphan kepaklang labangsi min lo. Kaprek kaprek pu nanglitum nanglang dun bom pote chini pon bompo lapen ne thek pon long bompo kaprek kaprek ason lapen ahormu lapen adim ajagat athai sitame nangtum thek pon long bompo. Lasi non abang kedo adim hedi ining sampik ho, tomon so vangjir lapen ke pudang lo bete la non het nangtum aphan ladak laso alangbi adung amatsi laso amondir abang dolo apotsi tebok het lo. Tebok het mane tovar adung amat lo lasi mane tomon abang do lapen dome-o, ingsam dop jalo, mane clean ho-o, mane ekdom ajaga ta clean pik an. Lasi non abang nelitum dak dolo ne bong ta. Lapen nangtum aphan lang pon rapet lonang, kadokave atum ta. Mopen nelitum chethan bom labangso amondir. Lahenlo ho. Kangtui ho ke bo. Ekdom dak rai re kangtui ho ke. Cement aphrang la non modify dun thu bon ho alam abang ke. Aphrang kekim ke la aphrang jat abang ke lason ke lang tame non modify dun thulo he labang ke ho dei. Jo. A step step lo. Oh my God, kangtui ho. Si theklonglo ke dei don atum, ingtuipik. Lapen ke isi ke hu lale ho. Isi abang hu lalo. Anpar ke non ne aning sam kangting lo mati dei, light open lap lo. Anpar ke light open thu lap lo non abang ke. Aning sam jui me-o. Isi abang alam ai kangting lo apotsi video quality abang chechar che-o mate theklong rim tahai po lasi tame thangthelo pu ning chepangsam pon non dei, kalima don atum. Lapen ke lapu inung la ibong lo, labang ke non neli long nai dun abang lo ibong raikom. Mondir lo labang ke. La neli nung abang ke mondir lo. Lasi non abang ke damthu bom lo. Apor ta dolo lapen ke kangting lo apotsi arkir jong lo bon dei. Ting, ting, ting ta ho. Lasi kangting lo apotsi non abang ke video neli pading pon-o elo don atum. Non kevang ilang iphrang along an sitame lason thakthak nangtum aphan kaprek kaprek nangtum aphan video paklang pon thu bompo, lapen thek pon long bom lang don atum, kaprek kaprek asin, ason ason. Jo, kangting lo, light open lap lo. Nelitum gari ke aling si parking lo. Ada khali alo ya. Jo. Ke non abang nelitum pusi damthupo. Non abang ke tangte dak pen ako bar thupo. Next scene pu nanglang nangtum non tang. Lasi nangtum non abang nelitum main center market hoi dampetpo. Ha? Kopilo? Pani puri ma? Hu dak le chopo nangpo. Lahenlo main market lo don atum. Sibsagar angbong pen akethe bojar ke ladak lo main lo center market. Market ho kethe so. So guys, itum nanglitum aphan pini video neli lasi pading pon-o elo lapen ke kangting lo apotsi neli labangso video long na long hoi lo. Apotsi tangte mo next video along le chetong nang, kadokave atum sitame, dome thanme, bye bye, tata.